بسم الله الرحمن الرحيم. Warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah ila hadrati nabiyina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihil kiram syai'un lillahi wa lahumul Fatihah. Al-Fatihah ila hadrati kafatil anbiya wal mursalin was sahaba wal qarabah wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wal ulama'il amilin was suhada wal awliya was salihin wal fuqaha'i wal muhaddithin wal mufassirin wa a'immatil arba'atil mujtahidin wa muqallidihim fid din. Thumma khususan ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina a'manina ammatina akhwalina khalatina wa ikhwanina wa akhawatina wa asdiqaina wa liman haqqun alaina wa limasyayikhina wa limuallimina wali jami'i sa'iri ahlil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat syai'un lillahi wa lahumul Fatihah. Bihaqqil Fatihah wa bisirriha wa bibarakatiha qadallahu biha hawaijana min hawaijid dunya wal akhirah wa sallamana biha minal bala'i wal balwa wal afat fid dini wad dunya wal akhirah wa sarrafana biha syarra ma yanzilu minas sama' wa syarra ma yakhruju minal ardi wa syarra ma bainahuma bi sirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah wabti'adah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna min dulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka anta ta'lam wa la na'lam innaka anta allamul ghuyub. Wa ba'du ma'asyiral muslimina wal muslimat wa zumratas shaimina was shaimat rahimani wa rahimakumullah. Amin amin ya mujibas sailin. Hadirin para bapak, para ibu, jamaah sholat subuh yang dirahmati Allah. Alhamdulillah wa syukrulillah wal umuru kulluha bimasyiatillah. Atas segala limpahan rahmah nikmah maunah
terutama nikmat iman, nikmat Islam yang disertai dengan kesehatan, sehingga pada pagi hari ini kita bisa melaksanakan dua kewajiban, melaksanakan sholat subuh dengan berjamaah, melaksanakan ibadah puasa dengan ibadah sunnahnya makan sahur. Mudah-mudahan segala kegiatan amal ibadah kita, amal baik kita, amal soleh kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mendapat fadilah keistimewaan yang terkandung di dalam bulan suci Ramadan. Terutama hari ini adalah hari yang ke-23, maka bertepatan dengan hari Jumat. Semoga kita diberi rezeki mendapat fadilah turunnya malam Lailatul Qadar. Amin amin ya mujibas sa'ilin. Hadirin para jemaah sholat subuh yang dirahmati Allah, memang Nabi Muhammad mengingatkan kita, menganjurkan kita di 10 akhir bulan suci Ramadan, taharraw Lailatul Qadri fil witri minal asril awahir min Ramadan. Taharraw nyariyah benakati malam Lailatul Qadar 10 akhir bulan Ramadan. Kenapa Nabi mengatakan taharraw epakon nyareh utlubu wal tamisu sareh malam Lailatul Qadar. Esaria katinapa nyapa nyambia senter napa ngintangin melean, maka yang dimaksud epakon sareh malam Lailatul Qadar panika SCN kalaben beberapa kegiatan amal-amal ibadah. Jangan di dalam mencari malam Lailatul Qadar menunggu tanda-tanda datangnya Lailatul Qadar, maka kita tak usah nunggu de tengah tenger tanda-tanda turun malam Lailatul Qadar. Maka tiap-tiap malam ganjil maka kita dianjurkan tak usah ajeling tetenger ya ojen hari letak kira turun Lailatul Qadar. Nah, maka tidak boleh apa ya mau nyina kentak ramir ya mau nyina manuk ramih lakinah pola laku du malam, maka tak usah mengingat tanda-tandanya, maka dianjurkan kita mengisi malam-malam ganjil SCN kalaben kegiatan amal ibadah. Karena tanda-tanda korona malam Lailatul Qadar, kadang-kadang seseorang bisa melihat tanda-tanda tersebut, kadang-kadang tidak melihat. Akan tetapi walaupun tidak melihat berarti sia-sia tidak tetap mendapat fadilah keistimewaan, fadilah kencerna malam Lailatul Qadar, baik menjumpai tanda-tandanya atau tidak menjumpai. Yang penting istiqomah, usahakan di malam-malam ganjil neng 10 akhir bulan Ramadan. Maka panapa mi isoro sarih karena Allah Subhanahu wa Ta'ala ahfaha Lailatul Qadar, Allah Ta'ala menyembunyikan turunnya malam Lailatul Qadar, sehingga Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haytami beliau mengatakan ulama simpang siur tentang menentukan kapan turunnya malam Lailatul Qadar. Bahkan ada 40 pendapat ulama, bukan hanya 1 2, 40 pendapat tentang turunnya malam Lailatul Qadar. Bahkan sebagian mengatakan tanggal 1,
ada yang mengatakan tanggal 15, ada yang mengatakan tanggal 17. Maka ini rahasia Allah Subhanahu wa ta'ala agar hamba-hambanya semangat. Maka beda kalaban waktu sholat zuhur, waktu sholat asar ditentukan waktunya. Malam nisfu Sya'ban ditentukan waktunya malam 15. Dianjurkan banyak pernyokonan nang malam 15 karena panapa malam nisfu Sya'ban etantuaki bekon. Tapi malam Lailatul Qadar rahasia Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya ben Gusti Kanjeng Nabi epakon sareh, artinya sareh SCN kalaben kegiatan-kegiatan amal-amal baik, amal-amal soleh, baca Quran, baca sholawat, baca zikir. Walaupun punya kegiatan umpamana ajualan, umpamana beda kegiatan selain, maka jangan lupa tetap zikir nikola bersamaan dengan turunnya malam Lailatul Qadar. Bahkan mana tak mampu kita, maka benkus Kanjeng Nabi fa in dha'ufa ahadukum aw ajaz, maka kalian kalau lemah tak bisa di bulan suci Ramadan, mulai tanggal letung tak bisa bangun malam, hanya bangun makan sahur, mari makan sahur fajar sepu, mari sepu tedu, tak bisa. Fa in dha'afa ahadukum, maka lamun sampian tak bisa, lemah melakukan ibadah, maka usahakan 7 hari 10 terakhir bulan Ramadan. Usahakan fi sab'il bawaki min asril awahir min Ramadan. Usahakan 10 terakhir di 7 hari, mulai malam tanggal 3 lekor, 4 lekor segemi, 6 lekor, 7 lekor, 8 lekor, 9 lekor, 7 hari. Maka usahakan nambahin kegiatan amal ibadah. Bahkan seandainya tidak pernah melakukan tahajud, maka sebelum makan sahur apa jam tahajud 2 rakaat. Malai salam, mari muluk salam, assalamualaikum, ampun lamakan sahur sebelum asahur. Usaha aki neng petong ngareh terakhir. Kenapa? Karena belum tentu kita bisa atemu boleh ben bulan Ramadan neng tahun datang. Akan tetapi mari kita memanjatkan permohonan manter-manter paring lancem umur sebarokah, umur sebanyak tambana dalam alaksanaaki kebagusan. Maka nang mulai hari mangken sampai dekik katangkel 9 lekor panekah pakon tambahin amal-amal ibadah, amal-amal kebaikan. Nika penapah man iman mun bisa 2 rakaat, napa boleh abejeng sampai 4 rakaat, napa boleh pas asolat tahajud, apalagi abejeng bejeng tasbih. Hanya abejeng 2 rakaat usaha aki. Di antarana Imam Junaid Al-Baghdadi. Imam Junaid panika ulama terkenal, ulama masyhur, guru tarekat, termasuk panapa banyak tarekat beliau, nama beliau selalu tidak dilupakan, selalu khususin Imam Junaid Al-Baghdadi panika welina Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan makbarah beliau panika banyak diziarahi oleh kaum muslimin muslimat yang ada di negeri Baghdad. Bahkan termasuk mun beda napa acara tawajuan tarekat Naqsabandi, tarekat Qadiriyah, tarekat Sadiliyah tidak lepas menghadiahkan pahala kepada Imam As-Syekh Junaid Al-Baghdadi. Panika di antarana beliau meninggal dunia pada tahun
297 Hijriah. Beliau depak ke umur nang tahun 200 sangang polo petok Hijriah. Maka setelah dikebumikan, setelah dimakamkan beliau, maka banyak ikhwan tarekatnya, banyak santri-santrinya bermimpi berjumpa dengan beliau. Apangki kalaban Al-Imam Junaid. Maka santri kelak mimpi apa ada Syekh Junaid panjenengan mangkenkan bedenang alam selain, panjenengan mangken ampun keluar dari alam dunia, panjenengan mangken bedenang alam barzakh, bedenang alam kubur. Katina apa ke bedenang panjenengan mangken bedenang alam kubur. Maka Imam Junaid adebu, engkau bedenang alam kubur, alhamdulillah engkau oleh rahmat Allah mendapat kasih sayang Allah, mendapat ampunan Allah, mendapat nikmat kubur, seneng bunga engkau bedah nang alam kubur. Akan tetapi engkau bedah nga oleh rahmat Allah, nga oleh penyapuran Allah, nga oleh kebahagiaan dari aduna Allah, manafa'ana illa rukai'atun, tak manfaat dekat engkau sekeresah kecuali hanya rokaat seseponi, hanya pejeng-pejeng sunat seseponi nang ebektono malam, hanya ning 2 rokaat marena ala tak lanjutakin, hanya 2 rokaat sebisa engkau nga oleh rahmat Allah. Kencer semoro, kencer sengaran ketak, kencer sa cikir, kencer sa sedekah, pada sekeres sebenengkok sehingga oleh penyoporan Allah, sehingga oleh rahmat Allah, hanya keng pejeng 2 rakaat, hanya keng pejeng 2 rakaat. Maka panika saya disampaikan oleh Syekh Al-Imam Junaid Al-Baghdadi hanya 2 rakaat. Marena panika amal-amal selain tak tanpa aki manfaatna, senampak hanya 2 rakaat. Maka ketongare deka budi mangken usaha akin apa jeng sunat mun bisa tahajud engki seandainya apa-apa tambahin kalaban pejeng-pejeng sunat selain lebih istimewa boleh. Kenapa? Karena malam seistimewa, malam selakaran mustajab, belum tentu kita nyampe ke Ramadan boleh. Maka usahakin nang malam-malam kencil, terutama panikah baik nang malam tak sempat ngalakonin amal bagus, amal soleh, maka yang jurakin nang siang. Maka gelap malam tak bisa sempat, maka nang siang hari Jumat maka nambahin amal-amal sesuai amal-amal sebagus baca Quran, sedekah, nolongin ben semacam. Jika kaangkui nambahin amal-amal ibadah neng 10 akhir bulan Ramadan. Ma'asyiral hadirin, para bapak, para ibu, jamaah yang dirahmati Allah, demikianlah yang saya sampaikan. Mudah-mudahan kita diberi umur yang berkah, umur yang panjang, bisa melaksanakan amal-amal ibadah, amal-amal soleh untuk persiapan kita, untuk bekal kita pulang ke kampung akhirat. Mudah-mudahan kita menjadi orang yang selamat di dunia, selamat nang akhirat, bahagia nang dunia, bahagia nang akhirat, ngaulia keistimewaan pahala malam Lailatul Qadar. Amin amin ya mujibas sailin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa azim sultanik
Allahumma rzuqna thawab lailatul qadr. Allahumma rzuqna thawab lailatul qadr. Allahumma rzuqna thawab lailatul qadr warzuqna ihya'aha warzuqna ihya'aha warzuqna ihya'aha. Allahumma barik lana fi Ramadan wa ballighna bulughal maram wa sallimna min adabin niran. Allahumma barik lana fi Ramadan wa ballighna bulughal maram wa sallimna min adabin niran. Allahumma barik lana fi Ramadan wa ballighna bulughal maram wa sallimna min adabin niran. Allahumma inna na'udzubika Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah ya Rabbana abdi zalim nyuona swargana ajunan nyuona ridhona ajunan nyuona kesenengi sareng ajunan nyuona kecintain sareng ajunan wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Abdi nyuona jauh nyuona perlindungan dari duka ajunan dari bentuna ajunan nyuona jauh dari adab neraka ajunan. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasul fakatubna ma'as syahidin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Istajib du'aana bi hurmatil Fatihah.